النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركة كل من صلى عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركة كل من صلى عليه. النبي يا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Mangkin tiang jelasang jamaah tentang mbe taoq kanggo dengan kadu jamaah laki kadu pakaian sutra. Uiq taoq kanggo jamaah laki kadu emas, sampun tiang jelasang. Mbe taoq, araq telu taoq. Pertama, gigi, kedua, totok irung, ketelun, ujung jari. Nah, niki laguq ndeq saq berlebihan. Nah, niki taoq kanggo kena. Terus mangkin jamaah laki taoq kanggo kadu pakaian sutra. Arbaun, yakni empat taoq saq kanggo kadu pakaian sutra. Pertama, as-sitru. Jari gorden, jari kelambu. Kanggo pakaian sutra niki kadu jari kelambu. Mbe taoq, biasan ulama niki pengarang kitab, قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين، للكعبة وقبور الأنبياء. Taoq kanggo tekadu sutra niki, yakni ya jari kelambung Ka'bah. Niki Ka'bah saq sinte pekelambu niki sutra, jamaah. Bahkan ada kain, benang sutra yang dicampur dengan emas. Mun mula-mula uiq, ampure tiang tetenaq uiq, milu Bait Barokah, milu jait jaring kelambung Ka'bah. Niki leq deket Jabal Kubes taoq. Nah, ie tetemilu lamun tame niki ie teserioq dengan nike laloq jait jari kelambung Ka'bah. Karena Ka'bah niki tiap taun tesalin. Pas dimene menjelang dengan haji niki, mulai imam besar niki lalo salin. Muq ngoneq ente tesulam, tejait niki 15 bulan ternyata. Muq ngoneq. Dit harus tejait isiq ime, ndeq kadu mesin. Terus, ya ampun, Semarang dateng, mut lalo ziarah meninjo jok tu, tesuruq tecobaan. Tecobaan. Laguq waktu nike, waktu entang saya tiraq lalo, kebetulan saya ngiraq-iraq niki, ie sakit. Wan ken lemaq, etang jauq deh isin. Ngantih-ngantih waktu saya lalo, ternyata ie saq jauq no araq halangan. Nanti temauq. Nah, niki proses kelambun Ka'bah niki dibuat dari benang sutra dan benang emas. Ya, uleq niki kanggo. Dait mbe endah taoq kanggo tekadu benang sutra niki, وقبور الأنبياء. Leq kubur-kubur para nabi. Silaq deh, leq makam Baginda Rasul leq dalem bedoe kelambu, ya side pekelambu leq dalem niki. Mule luah jaq paling dilapet dengan emas niki, besi yang dilapet dengan emas. Atau para nabi-nabi saq lain, ya tekelambu isiq benang sutra. وقال بعضهم, bahkan sebagian ulama mengatakan, jemaah, وكذلك قبور الصالحين. Semenoan juaq kanggo lamun araq kubur dengan soleh, dengan para alim ulama, para wali-wali Allah, wali-wali Allah nun ie sin tekelambu kubur niki kanggo. Tepidang kelambu isiq kain sutra. Nah, niki. Terus mbe endah taoq kanggo tekadu benang sutra niki? Al-ilaqah. Mbe kenan ilaqah? Tali gantungan. Belen te piaqe jari tali gantungan niki kanggo jamaah laki. Mbe taoq? للمصحف والسكين والسيف والخياطة. Taoq kanggo tekadu jari penggantung Al-Quran. Araq benang sutran kan, maraq model niki ampure. Niki kan sering tesaksiang leq dalem Al-Quran niki. Nah, Ini pakai benang sutra kadang-kadang boleh. Biar datang ke tante kadu niki wasikin dengan saq girang-girang lalo kadu ladik. Ladik gaman silaq. Ladik sing becok jangan. Atau sing biasa dengan beburak-burak niki. Mele nentiaang model maraq niki ya kenen sabalun nun. Isi benang sutra kanggo. Boleh jamaah laki memilih jauh enu. Aran ja dengan kebiasaan kadu gaman niki. Wasaifi atau pedang berang, silaq berang, pedang niki. Kanggo tepiang rumbing isi benang sutra. Wal khiyatu semunuan juaq jarum. Terus saq ketelun mbe tong kanggo erat katu al khaitu. Lihat piaq jari benang. Benang apa? Lisubhati tasbih. Araq kan benang tasbih niki saq jari rumbing-rumbing niki araq lamun temele kaduang benang sutra, kanggo. Ande tekadu te si jamaah laki, kanggo. Nah. Wal miftah atau kunci ya, gantungan kunci, kanggo niki. Walaupun saq kadu benang sutra diperbolehkan gantungan kunci niki. Wal mizan, gantungan timbangan, si dengan timbang emas niki. Mun piang gantungan isi benang sutra. Terus saq keempat, al ghita'u tutupan. Semenan juaq jamaah bini, biasa kan bede nen cangkir saq solah lalo, mele nen penutup bisa numpiang ke rumbing isi benang sutra, kanggo. Ceret, kocor, silaq, kanggo. Berembe lamun tekadu si jamaah laki, boleh. Kanggo tepiaq niki nggih. Kaitan isi benang sutra niki leq empat taoq. Nah, wa yajuzu lubsuhu kadzalika lidarurah. Semenuan juaq jamaah laki kanggo nengkadu pakaian sutra selapuq, kelebi keringan sutra dalam keadaan terpaksa, darurat. Pete nengkering saq lain ndeq naraq, pete kelambi saq kadu benang biasa ndeq naraq. Enggaq doang te lemarin benang sutra doang. Kanggo ndeq kadu kalau dalam keadaan terpaksa, ndeq naraq side sujud sembahyang. Enggaq doang araq, terpaksa ndeq kadu, boleh. Tetapi jangan sebagai perhiasan, ya, lalu bermegah-megahan doang mau dikanggo. Contoh, kafaj'ati harbin illam yajid ghairah. Contoh, tiba-tiba seorang tentara diperintah untuk perang. "Eh, kamu nani berangkat ojok Palestina," uni. Pete pakaian saq biasa ndeq naraq enggaq doang araq, makan bede pakaian-pakaian sutra, nusi keboleh karena darurah, mendadak secara tiba-tiba diperintah oleh komandannya, "Berangkat." Enggaq doang araq selana tepiaq isi sutra. Bawa, pakai. Boleh. Ya, ni sampai tecontohan isi tentara yang tiba-tiba diperintah untuk pergi perang dan tidak ada pakaian lain. Wa kadaf'il jarabi atau jari oat genit. Kan araq dengan saq lamun kadu pakaian saq lain butir-butir niki genit. Enggaq ndang sindiq genit kaneh. Pakaian araq kadu saq mulian bae sutra. Lamun ie syarat sebab apa engkah te ngaok jaq, silaq. Kanggo jaya atur. Niki leq dalam kitab penjelasan. Ndeq nate pol ndeq kanggo dengan mame. Kadu sutra. Lamun jamaah bini, jaq memang kanggo. Lamun ite jamaah laki. Enggaq doang ejer wewat, engkah ngaok unin misal. Dua gani keniki, enggaq doang sutra bedoe. Dekadu bae, ejer wewat niki. Nah. Wa kummali wa hakkatin. Nah, niki disebabkan karena kuman, kutu temayung niki. Laguq lamun leq pakaian sutra niki temayung bembeni. Nah, api aja spray mungkin kan, api aja disibut dia kena niki. Nah, untuk menghindari penyakit-penyakit kutu. Kumal niki ya termasuk, kumali ini adalah temayung silaq. Wa satri auratin illam yajid ghairah, ya site besimbut, ya site bepakaian lamun ndeq araq pakaian lain. Tiang jelasang mangkin nggih. Sekediq doang. Masailu fil libas, masalah-masalah dengan saq bepakaian. Pertama, al-khatimu sunat dengan becincin jamaah laki. Niki tiang jelasang, sunat becincin. Laguq mbe tetep pole ali-alin. Nah, Contoh maraq niki. Sebenar taoq sunnah nune leq dalem kitab niki jamaah, ternyata meten niki jamaah laki, lamun nine jaq ndeq menunten dalem langan. Lamun menurut caren Baginda Rasul jamaah meninten kadu cincin. Yusannu lirrajuli at-takhattumi bil fiddah. Sunat jamaah laki kadu cincin terbuat dari perak. Sunnah niki. Laguq sekedar jari lulun eli-eli atau sunnah masal niki perak. Ndeq melebihi dari itu, melebihi sekedar jari lulu doang sunnah. Ma lam yazid waznu ala qadri adah. Selaman dendeq rumbuq-rumbuq pelebih-lebih sekedar untuk jari lulun eli-eli doang. Nah, tidak boleh lamun lebih dari itu. Ya, kan sunatang jamaah laki kadu perak. Wa yusannu an yakuna fi khinsirin liyadil yumna. Sunnah kadu cincin jamaah laki di khinsir kelingking. Ya, taoq sunnah juluq kelingking. Biyadil yumna di timaq kanan taoq. Leq kelingking niki. Au yusra atau kelingking pesaq kiri kanggon masih sunnah. Antara kerigi kanan, ya paling sunnah kanan, atau kerigi kiri. Niki dengan mame juluq niki lamun jamaah bini jaq membentan. Terus, thumma bil khinsir, kemudian dengan jari manis, khinsirun jari manis, ya kena. Kemudian di niki laguq biasan tiang kan niki tentang bali-ali. Khinsir. Terus mbe endah taoqn sunnah, wa ayyakuna fassuhu dakhilal kaffi, dan matanya itu usahakan di dalam, harus dalam menoleh, menu sebenar. Sunnah Rasul. Laguq lamun jamaah bini dalem oleh jaq kurang ne solah ruan. Ya memang jamaah bini jaq harus laguq lamun jamaah laki dari segi kesunahan. Ande berembe matan oleh luluah kanggon, bahkan itu tidak makruh. Boleh. Hanya mutemule ambil sunnah. Termasuk mungkin araq leq dalem matan ali-ali niki lapas Allah, lapas Muhammad tunin, atau gambar foto Maulana Syekh misalnya biasa. Lamun de lupaq lekaq, pesuruq te dalem oleh matan mesti de genggam enten. Atau yang berlapaskan ayat Al-Quran segala. Apun ande te lalu kada hajat denggem. Lamun lupaq lekaq, wah kedung lalut leq dalem. Atau araq lulun ali-ali niki bertuliskan ayat-ayat Al-Quran. Iya, enten. Dalem leq tenjak puluq. Nah, itu dari segi kesunnahan. Terus, wa yahrumu at-takhattumu bidzahab. Haram dengan mame kadu cincin emas. Lamun emas jaq ndeq kanggo. Emas. Wa yukrahu bil hadid, laguq makruh kadu besi biasa, makruh. Lamun niki kan besi titanium mun ite paraq. Hak kena besi biasa, lamun tekadu geni timaq langsungan leket. Nah, niki ampun temakruhang kadu. Lamun sejenis perak, titanium atau niki jaq ndeq kembe, masih dikatakan sunnah. Nah, niki lamun caren dengan bekadu ali-ali. Terus saq keduan al-isbal. Al-isbal niki dengan saq beseluyuq sampin sapu tanaq. Ngeros. Ie aran isbal. Atau menutup mata kaki. Ya pun lamun paling bagus lamun beseluyuq atas mete naen. Lamun nen bawaq laloq makruh. Contohnya pun ada kadang maraq tiang kan araq saq jubah peniki sampai ngeros entun tanaq niki dihukumkan makruh. Laguq lamun niat untuk sombong jaq dose lain. Nah, niki beda. Lamun niat untuk di depan adeq saq ketaon bersih wah tanaq tiang nani siq jubah temisal. Lamun menu niat jaq tidak boleh. Itu hukum haram. Laguq lamun bawah dari itu hukum makruh, ya dengan berisbal. Berisbal ini perkara. Nah, kaitan tentang niki, jamaah sekalian, Nah, niki wa mujawazatu thawbi wal izari wassirwal ka'baini, dengan saq berizar, bekereng, beselana, terus menutup mata kaki. Yang pola ndeq kadu selana belo, jamaah. Wah, kan biasa selana niki menutup mata kaki, paling afdol adeq saq ndeq hukum makruh, side keles selepiq due lepiq. Nah, adeq saq atas mata kaki. Nah, wa huwa makruhun. Nah, niki makruh lamun bawaq mata kaki. Wa yahrumu in kana biqasdil khuyala. Haram apabila berpakaian justru melebihi niki dengan maksud sombong, kena khuyala niki. Dengan sombong itu hukum haram. Saq ketelun, al imamah. Nah, mangkin imamah. Adeq biasa ndeq salah paham. Sering tiang sampeang sorban niki. Oke, ya aran imamah niki. Ampure. Niki aran dengan berimamah. Ya aran berimamah niki ya. Imamah yusannu lubsuha lis-sholati wa lit-tajammul. Sunnah side berimamah kenyiken ke setiap de gawe sembahyang. Mauq de pahala. 40 derajat lain kelebihan dengan ndeq besorban sembahyang dait dengan saq besorban kenyiken saq sembahyang. Nah, niki kena imamah 40 derajat nin beden. Ite laguq tentu ya, walaupun sebenar niki ampure, et haji ndeq haji mun dengan kadu imamah ni memang sunnah sebenar, sekedar kadu nike sembahyang, terlebih-lebih ite haji. Dan tersurut karena imamah niki adalah cara malaikat berpakaian. Jadi malaikat niki berimamah maraq model niki. Imamah. Nah, jadi 40 derajat kelebihan dengan kadu imamah setiap sholat. Likasratil ahadits wal waridati fiha, karena lueq hadis yang menerangkan tentang kesunahan daripada orang berimamah. Wa yusannu ay yaj'ala laha adbah. Sunat endah mut kadu imamah, adeq de piange bae elong sekediq. Iya aran adbah niki elong. Elong imamah niki, ya, sunnah. La tanqusu an arba'i asabi'a, dendeq engkurang oleh empat jari. Ya, kebelon, anu niki. Dendeq engkurang oleh empat jari kebelon elong imamah niki. Dendeq engkurang. Lamun kurang oleh tun jaq makruh. Nah, dendeq kurang, ya, base niki leq dalam kitab, dait endah, wala tazidu ala zira'in, dendeq lebih oleh sehasta. Ni aran sehasta, niki setengah meter. Dendeq melebihi setengah meter kebelon anu imamah niki. Nah, jangan. Ya, niki kanggo lebih oleh empat jari, ya, maraq model niki, wah, biasa. Dait bedoen makna, jamaah. Unin leq dalam kitab niki, harus elong niki harus tedemak leban. Ya, pun tiang mun tiang ingat biasa, jarak demak, tulin pemanu. Atau niki. Laguq, araq laguq bedoe beda niki. Lamun ite saq ndeqman jari dengan alim beleq, kanan lain de temeni, putun anu, putun sorban de menu. Lamun nah kelas-kelas imam, Imam Syafi'i, Maulana Syekh, dengan-dengan sekelas wali-wali niki jaq, etu lain, niki kiri lain. Bedoe makna, lamun kanti tanda niki ke kiri, tandanya orang memiliki dengan alim niki, lamun dengan dendeq kita baru te warah memilih tanda. Lamun tiang jangan dong nintang tepajari leq Mekah niki tentang saq tesimbeq tepiaq. Usaha ite ni tebait sunnah doang. Ndeq teman jage saq putun sorban tekiri lain nemeni. Karena ite masih ya terbiasa apa kanan lain tepemeni. Kita mengambil sunnah. Bedoe doang makna niki ya, mah. Lamun ete lain jaq kelas Maulana Syekh, wah. Lamun ete lain jaq kelas tite, wah, silaq. Nah, niki. Kembeq nampun jaq maraq nike, beliau termasuk Syekh, tapi orang yang di Mekah niki daripada orang lain yang pakai seperti ini laguq dengan ndeq kena, kadang iye siq menyamar, kembe ndeq ite dengan Islam ini lebih afdol daripada itu. Ya basen, walaupun saq ndeq mungkin sekelas niki. Nah, niki dari segi kesunahan minimal kenyiken saq takbir sembahyang kadu sembahyang. Anden saq aru anu lu idap jaga, lalu jok bangket, bemeni jaga ndeq. Kanggo ndeq lekaq, idap selongkak doang. Laguq sintung-sintung takbir sembahyang lima waktu jaq tunahian 40 derajat niki. Nah, niki kaitan tentang sunnah memakai imamah. Wa in zada falaha hukmul isbal. Lamun lebih dari itu, misal lebih dari setengah meter baru niki, zira'in niki, maka hukumnya manten baru, hukum isbal jari. Nah. Wa yursiluha bainal katifaihi, dan menjulurkan di antara dua pundak, au ala yaminihi, ke kanan, au ala yasirihi, ke kiri. Niki atau niki. Laguq beda lamun tiang pelungguh sami, kelas-kelas itu jatuh ya kah. Nah, niki harus dijuntai dan harus ke kanan atau ke kiri. Ya, yang orang alim jauh bedoyan. Au ala yasarihi, no, ke kiri. Wala yukrahu lubsuha biduni azbah. Ndeq makruh anden dengan kadu sorban laguq ndeq bedoe elong. Ndeq bedoe elong. Adi kan ndeq bedoe elong daripada kurang oleh empat jari te ndeq tuah. Makin araq sorban saq ndeq bedoe elong. Jadi ndeq makruh niki. Nah, ye tejelasang leq dalam kitab. Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah lemaq tejelasang berembe hukum jamaah laki kadu pakaian wantek. Wantek aran pewarna niki. Nggih, lemaq berembe hukum. Kan biasa.